Jika Anda menarik gagang pintu darurat selama penerbangan, kebanyakan orang berpikir pintu akan terlepas dan penumpang akan tersedot keluar, tetapi tekanan kabin sebenarnya mengunci pintu dengan rapat sehingga tidak dapat dibuka di tengah penerbangan. Pintu ini hanya berfungsi di darat, tetapi hanya dengan mencoba menarik gagangnya, alarm akan berbunyi dan awak pesawat akan diberitahu. Pramugari akan turun tangan dan dalam kasus yang serius, penerbangan bahkan dapat dialihkan untuk pendaratan darurat.